Bismillahirrahmanirrahim. Musannif al-wasiyatu tsaminata asyar utawi wasiat ingkang kaping 18. Liyakuna drapun yen ta'ana sapa nasu manusa anikum min ahli jannati saking ahli surga. Wasiat yang ke-18 supaya manusia itu menjadi ahli surga. Iku sholatud duha, lakoni sholat duha sintai asyarota kelawan rolas apa rakaatan rakaate. Nanti bakal pengen surga sembahyang duha rolas sholat. Duha pirang rakaat tuh? Rolas ya. Kalau ini utamanya rolas rakaatku 2 kali salam. Bisa sih 4 kali salam. Tidak apa. Jadi lamun 2 kali salam kan misalkan anjurannya. Tapi beli kudu sebenarnya. Lamun surat wasyamsi wa duha. Rakaat pertama wasyamsi keloro wa duha. Lamun 2 kali salam berarti 2 rakaat salam. Lamun 4 rakaat berarti wasyamsi wa duha pertama keloro ketelu kepapat ora maca surat dari salam. Namun rolas papat mengrolas berarti kan telung kali salam. Lamun nganggo sing papat. Lamun sing loro berarti 6 kali salam. Lamun iki ana anjuran ya bakal sing afdol 2 kali salam. Tidak cara pahala mulu ya kayak. Di dalil di hadis Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala dawu sapa Anas qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man sholat duha dalil sembahyang duha ya. Utai sing sapane wong iku sholat lamun sholat sapa man ad-duha ing sholat duha sintai asyarata lawan rolas sapane rakaatan rakaate bana mangka bangun sapa Allah taala maring man kosron ing gedhong atau kraton fil jannatin dalam surga min dahabin saking mas. Nah, bedane mon. Terus sing sembahyang duha kratone atau gedhong ning surga terbuat dari emas. Ya, hadis mau barang siapa yang sholat duha 12 rakaat maka Allah akan membuatkan kraton di surga yang terbuat dari emas. Rahu at-Tirmidzi fi Sunan. Wa fi Faidil Qadiri dan ini disebut dalam kitab Faidil Qadir. Syarah Jami' Shaghir. Jami' Shaghir kitab pirang jilid. Di Zainuddin Al-Manawi Al-Juz' Sadis juz ke-6 Shahifah 218. Sampai ya. Qala dawu sapa Al-Hafidz Az-Zain Al-Iraqi, Hafidz Zain Al-Iraqi, Syarh Tirmidzi. Yahtamilu dadi member apa yakuna yang ta'ana apa duha. Lafaz duha. Coba. Taburi. Oh, begitu loh taburi. Ayakuna duha yang ta'ana apa duha naiku. Bismillahirrahmanirrahim. Musannif al-wasiyatu jam sangat sih. Bakal jam 11 kelewat begitu. Wah. Waktu duha iku minir tifai syamsi awit saking munjuke srengenge ila zawali temeka maring ling sire srengenge sing awit metu kadar 1 tombak berarti ana mening jadwal saat mana terbit matahari jam 6 jam 5 sekian duha jam 6 lewat sekian warane waktu dawis mancing berarti oli lamun delang jadwal pun mah jam isun ingin delang duha 6 lewat 12 menit iku wis mancing waktu duha berarti kadar matahari ukuran 1 tombak sampai zawal ila zawal berarti sampai tak mancing waktu duhur duhaku kudu jam sangat sih bakal jam 11 kelewat begitu. Wah. Waktu duha iku minir tifai syamsi awit saking munjuke srengenge ila zawali temeka maring ling sire srengenge sing awit metu kadar 1 tombak berarti ana mening jadwal saat mana
terbit matahari jam 6 jam 5 sekian, duha jam 6 lewat sekian warane. Waktu itu wis mancing berarti oli lamun ndeleng jadwal pun mah. Jam isun ingin ndeleng duha 6 lewat 12 menit iku wis mancing waktu duha. Berarti kadar matahari ukuran 1 tombak. Sampai zawal ila zawal berarti sampai tekan mancing waktu duhur. Duhur. Jadi bakat duhur kan kehitung mancing duhur kapan serengenge wis doyong ngulon. Ya, berarti kurku wis entok duhake. Jadi bakat benar duha misalkan 5 menit maning harapan duhur masih duha. Durung duhur sih, durung mancing. Konon. Mas. Dibatas mau sing awit. Besok tekang mancing waktu duhur, sebab waktu duhur itu mancing waktu ila zawali syamsi lingsir sana bahwa waktu hal mukhtar, tapi anak ulama sing artinya memilih waktu pilih waktu sing istilah mustajab, waktu sing bagus. Waktu duha iku al mukhtar kang dan pilih iku idza maldo rub'un nahari tatkalane lewat apa rub'un nahari seprapate awan. Pira seberapa tahun hampir jam 10 sama ya. Bahkan al Mustafa lan anak. Lah kapan kanjeng Nabi jam pira? Kepriben. Bahkan anak sebelum kanjeng Nabi Muhammad sallallahu iku yusalliha salat sabane Muhammad ha ing duha fi ba'dil ahyani ing dalam setengah pira-pira mangsa wa yatrukuha lan ninggal sabane Muhammad ha ing duha fi ba'din dalam setengah waktu meneh khaufan krono wedi ayya takida yenta nekadaken sapane manusa wujubah ing wajib duha. Nah kapan ning sejarahe waktu kanjeng Nabi pengen nglakoni duhaku ning waktu-waktu tertentu, jadi engkau kadang dilakoni, engkau kadang beli kanjeng Nabi iki. Karena kanjeng Nabi watir bokatan duha di watir para sahabat duha ndarani wajib kok. Sehingga kanjeng Nabi lakonane beli galdina beli. Jadi kadang ora, kadang lakoni. Engkau para sahabat bisa nafsir berarti sunnah ki kono. Lamun sing terus berarti wajib ki. Maka Nabi bisa ora full orang galdina karena watir disangka duha iku wajib padahal sunnah. Kapan dalam ning kitab sejene bahwa sembahyang duha iku pada karo zakati sel-sel tubuh sing ana ning awak. Ya kita beli gablek kanggo zakat ya sebenarnya duha pada karo zakat awak. Artinya termasuk bersyukur kita dipai waras sehat, semua sel tubuh iki sehat kabeh. Cara bersyukurnya cara zakatnya ya salat duha dan sembahyang duha. Mending apa ning donga duha dikabal apa dulu awal. Bismillahirrahmanirrahim. Ya alhamdulillah puji salam Aturawu datang kanjeng Nabi Muhammadin naksani insun ngasih becik kumarakan badan nundetan angin wujud angin segara wujud segara di dasar langit dasar bumi kegiatan sapersa pinaringan kagungan kanugrahan maring badan isun Allahu ya Allah walhamdulillahirabbil alamin. Langsung beli apa ya? Sederek berarti Bang. Memakai wis pates lawan wujudak. Menyibuk di pates kanggo tukapun Bang. Angin wujud angin. Apa mana? segara wujud segara Iya. kegiatan saringan kagungan kanugrahan maring badan isun. Allahu Sekarang kata. Itu duha Jawa versi Jawa. Intinya pada karo lamun sampai donga duha sing sing pas salatan kan
Allahumma inna duha Suara sih. wa fi bud'i ahadikum bidhammi ba lan ing dalam ilan iku ing dalem wa nafkah batine bojo lanang bareng bojo wadon salah siji jenis sira kabeh sedekah utawi sedekah di dalam hubungan suami istri atau bersenggama atau melakukan hubungan seks suami istri adalah terdapat nilai pahala seperti sedekah sedekah ya maka jadi ibadah maksudnya. Di antara keterangan sedurungnya anak nerangna manfaat daripada bersenggama dengan istri adalah melembutkan hati. Dibalik lamun hubungan mengkonon karo wong sing dagang pilusku. Nah, kon si dudu ngalusaken ngatosaken. Ngatosaken ati. Ai istabudu tegese milang-milang adu tegese milang-milang aduh sapa sahabat husulaha ing hasile sedekah yafalu agawe bi fi'li mustaladzin ngelawan agawe enak-enakan nadron krana ningali ila annaha maring setuhune sedekah iku innama tahsul ang pestine hasil apa sedekah ghaliban ing dalem kaprahe lumrahe umume ghalib fi ibadati syaqatin ing dalem ibadah kang payah kang abot ala nafsi ngatasé ati mukhalifatin turkang nulayani li hawa maring hawa atau kepengenan blesake nafsu ya, sahabat dewek krungu mengkonon ku rada aneh indane mengkonon ana pahala ya ana ngarti ibadahku sembahyang sing berat-berat puasa tirakat model anu pokon ngerti aku kun sing ngarep ibadah padahal jaran Nabi dawuh mongkon lagi sahabat bayar ada indane rada kurang pede karena keumumannya jare sahabat inama tahsulu ghaliban fi ibadati syaqatin karena umumnya keumumannya lazimannya ibadah itu dihasilkan atau pahala itu dihasilkan dengan ibadah yang payah ibadah yang melelahkan ala nafsi yang dilakukan oleh tubuh oleh seorang mukmin mukhalifatin li hawaha dengan melawan hawa nafsunya. Qalu ya Rasulullah qalu dawuh sapa sahabat ya Rasulullah ya Kanjeng Rasul ayati anatah nekani sapa hadu nak salah sujine kita syahwatahu ing syahwate ahaduna wa yakunu lan ana apa ahaduna nakulahu wa yakunu lan ana nakulahu kedua ahad fi dalam syahwat ajrun apa ajrun ganjaran kaula dawuh sapa kanjeng Nabi ara'aitum anata ningali sapa sira kabeh akhbiruni amma law wadu'aha fi haramin akana alaihi wazirun atau wazirun ya para sahabat sehingga takon kanjeng Rasul kanjeng Nabi ayati ahaduna syahwatahu wa yakunu fiha ajrun apakah bisa ketika salah satu dari kita menuruti hawa nafsu kemudian mendapatkan pahala artinya bahasa kini para sahabat pengen jaluk diterangkan kanjeng Nabi ay akhbiruni amma law wadu'a fi haramin akana alaihi wazirun apakah ketika seorang muslim menuruti hawa nafsunya dengan menuruti syahwatnya berarti melakukan sesuatu yang haram
kemudian ada pahalanya. Akan alaihi wazarun, itu di pahala, apakah dosa? Ai itsmun fakadzalika, dan Nabi jawab, ara'aitum fakadzalika idza wadu'aha fil halali kana lahu ajrun. Ara'aitum law wadu'aha fi haramin akana alaihi wazrun. Sahabatnya ay akhbiruni amma law wadu'aha fi haramin akana alaihi wazrun. Sahabat takon, apakah menurut hawa nafsu itu mendapatkan ganjaran? Nabi jawab, ara'aitum law wadu'aha fi haramin akana alaihi wazrun. Ya, sebagaimana kalau diantaramu melakukan suatu maksiat, suatu perbuatan yang diharamkan, maka berdosa. Begitupun ketika syahwat itu digunakan untuk sesuatu yang menimbulkan ibadah atau pahala, ya maka mendapatkan pahala. Jadi syahwat itu hanya sekedar alat, kita sing milih apakah syahwat itu digunakan untuk kemaksiatan atau syahwat itu digunakan untuk ibadah, untuk taat. Nah, lamun wong ora duwe syahwat, ora bergairah, ora semangat. Maka nafsu atau hawa nafsu itu tidak terpisahkan oleh atau di dalam diri manusia, karena sebagai bentukan sifat atau karakter manusia supaya bisa dinamis. Coba dalam kayak malaikat kan sing ora dipaya hawa nafsu supaya akal bae. Wis ora hebat lah urip. Bener kabeh datar. Ya kan benar kan ana bener, ana sing beli bener, ana sing salah, ana sing bener, ana sing dadi penjahat, ana sing dadi penolong, karena akhirnya berwarna terjadi hukum sebab akibatnya. Namun kayak malaikat nurut kabeh ya wis. Ora rame. Wa zahiru itlaqihi in annal insana yu'ajjaru fi nikahi zaujatihi. Maka kesimpulan daripada penyebutan sabda Nabi fi bid'i ahadikum sadaqatun adalah annal insana yu'ajjaru fi nikahi zaujatihi. Seorang manusia akan diberikan, atau seorang insan, seorang muslim akan mendapatkan pahala di dalam hubungan nikah dengan istrinya secara mutlak. Wa bihi qala ba'duhum wa fihi dalilun li jawazil qiyas wa fihi annahu yanbaghi qarnun niyyah. Wa fi lan hadis ana satune lakuan iku yang bagi segi apa qarnun niyati barengaken niat. As-solihati kang bagus bil mubahi lawan perkara kang mubah. Lituqalli bihi krono bolan balene. Lituqallibahu Trapon malik apa niat ing amal taatan ing taat, atau ing nafas taatan ing taat, atau ing ahad taatan ing taat. Wa zahiru siyaqihi tawi zahirat runtutan hadis iku annal ghaniyya asyakira, setuhune wong kang sugih asyakira kang bersyukur, wa huwa ta al-ghani syakir iku man la yabqa mimma yadkhulu alaihi mimalihi. Orang yang kaya yang dikatakan bisa bersyukur, orang yang kaya yang bersyukur adalah man la yabqa mimma yadkhulu alaihi mimalihi illa ma yahtaju ilaihi. Iku man wong la yabqa kang ora tetep
sapa man mimma saking barang yadkhulu kang mancing apa ma alai ngatasé man mimali saking hartane man illa ma yahtaju atawa maknane man wong layab kok kang ora menyisakan yang tidak menyisakan sapa man mimma saking barang yadkhulu kang mancing apa ma alai ngatasé man mimali saking hartane man illa ma angin harta atau sesuatu yahtaju kang butuh sapa menilahi maring ma halan ing dalam sanalika au ma yarsuduhu atau barang yarsudu kang nyawisaken sapa manhu ing ma li ahwaja minhu afdalu minal fakir sabir. Yang dinamakan orang kaya yang bersyukur adalah orang yang hanya menyisakan dari harta yang dia peroleh dari pendapatannya mimma yadkhulu alaihi mimali illa ma yahtaju ilaihi kecuali menyisakan yang dibutuhkan saja. Karena wong sugih sing bersyukur ku wong sing menggunakan hartae hanya yang dibutuhkan saja. Sisanya untuk kepentingan istilahnya untuk kepentingan maslahat, untuk kepentingan umum, untuk kepentingan agama. Itu dikatakan orang kaya yang bersyukur. Yang bea 1001 ngalawit duit reyang apa ya sugi nang sugi reyang pegel payah dari bahasa akang bapakan sugi sing gegem kudu jejak kudu madal udah pamaningan kalau sugi nah wario bakal dadi osis gitu ya masih ya wong sugi sing bersyukur kemana ya nah orang kaya yang bersyukur yang seperti tadi gambarannya dia hanya mengambil yang dibutuhkan dan sisanya digunakan untuk kemaslahatan baik agama atau secara umum untuk kemaslahatan manusia, maka dia lebih utama, lebih baik, lebih hebat dari orang fakir yang sabar. Afdalu minal fakir sabir wa fihi lan iku ing dalem afdal khilafu bainal ulama utawi persulayaan perbedaan pendapat dalam antara ulama kala dari sama kenapa wa hadza utawi iku afdalu asahhu luwi bagus luwi sahih wa qaidatu annal amal al mutaaddi utawi kaidahe wal qaidatu ta kaidah iku anna wa qaidatu annal amala utawi kaidah setuhune amal al mutaaddi kang merentak bahasa Jawa merentak sampai merentak ing ma iku afdalu li utama minal qasir ketimbang saking wong kang cepet atau pepek al ghaliban ing dalam lumrahe tasyhadu lahu tasyhadu kang laksana pokoknya lahu maring afdal karo Jahal Ghazali annal fakir sabir afdalu ya maka keutamaan antara orang kaya dan orang fakir terjadi perbedaan pendapat di kalangan ulama. Ada sing mengatakan mau ya wong sugih sing bersyukur pun sing lebih hebat daripada wong miskin sing wong fakir sing sabar. Wa hadza as-sahhu wa qa'idatu anna al-amal al-muta'addi afdalu min al-qasir. Sebagian ulama mengatakan ya lebih utama orang yang kaya yang bersyukur daripada orang fakir yang sabar. Bagaimana kaidahnya, caranya? Annal amal al-muta'addi afdalu minal qasir. Karena amal yang memberikan efek positif itu lebih hebat daripada orang yang tidak capable, istilah Pak. Orang yang tidak pandai menggunakan hartanya. Qasir artinya wong bodoh. Ghaliban ing dalam lumrah ya. Ahli dagang karo orang biasa dagang kan kalah ini ahli mancing ini bisa mancing kan beda maka disesuaikan
maka lebih utama ahli daripada yang bukan ahli. Karena wong sugih dermawan kene wong bligablek. Nah, ya tapi ibadah pada kene sugih dermawan ibadah. Maka misalkan digawe skenario dibalik. Jadi coba kan sing dadi wong melarat. Kita wong melarat sing dadi wong sugih. Ya belum tentu sing melarat bisa kaya yang sing dermawan. Nah, karena karakter kan beda-beda. Kita bisa menempatkan setiap individu pada porsinya masing-masing, bisa menghargai orang lain. Namun cara pandangnya mengenai kadang-kadang yo sugi yo bisa sedang sugi coba melarat masa bisa sedekah itu kan bro. Kita harus interpretasi bahwa kita durung itu dalam kita sugi bisa mengkon karena godaan dunia tinggalin kan orang biasa ngecek duit pakai duit akeh bakal beli tukar anang waktu biasa orang biasa ngecek duit ke duit akeh durung pernah begitu oleh duit akeh kin pengen tuku sepur kin pengen tuku wah tukar gitu. Tak sing wis tayo dolanan duit gede bisa memanage sekian kagok kin biasa berarti bagus dermawan kita durung itu bisa dermawan maka kun artinya skenario sing Gusti Allah minal qasir ghaliban ikut tasyahada dari kaidah mahal syahid lahu kedua afdal wara jahalan menunjukkan sepuluh Ghazali anal fakir sabri afdal bahkan Imam Ghazali enggak orang fakir yang sabar itu lebih baik lebih hebat daripada orang kaya yang bersyukur. Wakila lawan sebakan apa analladzi satune wong dia kang duwe sapa wong al kafafa ing cukup iku afdalul utama. Jadi Imam Ghazali fakir sabar itu lebih utama ya mungkin Imam Ghazali karena ahli tasawuf menyimpulkan bahwa wong ki beli bakal kuat megang ngecek itunya persis misalkan kita sering dinasihati misalkan ning kakang sira aja pengen sugih pengen bisa njaluk bener seperti sira aja njaluk sugih sebab dunia iku blesak dunia aku karena memang kuno berarti kan sifat ya dunia iku sifatnya panas dunia iku sifatnya gawe huru-hara iku nih sifat mungkin Imam Ghazali karena dia kayak seorang ahli tasawuf maka nyipati dari sisi sifat duniawi itu seperti itu maka mengunggulkan orang fakir yang sabar. Jadi lamun cara juga ya hebat ke wong fakir sing dengan kefakirannya dia menerima dia sabar dengan takdirnya daripada wong sing sugih sing dermawan kononku sing bersyukur istilahnya karena timbangane dunia ki pasti akeh blesake akeh godaane akeh sisi negatif ya karena sifat dunia berlawanan dengan akhirat dari segi tasawuf ya tapi ini artinya perbedaan ulama itu saling melengkapi sebenarnya saling melengkapi supaya orang Islam ini bisa maju sebagai penyeimbang lamun pendapat wong Islam pendapatnya siji bae misalkan ya hebat kok wong fakir sing sabar ngono lakas sing pengen sugih pengen mengkonon kabeh ya wis Islam belum bisa berkembang wis dietek lah ning agama sejen maka anak ulama sing ya ora wong sugih sing kun ya sing hebat kun supaya Islam bisa maju bisa setara karo bangsa-bangsa saja agama lain boleh ben sugih mbak jarang kan sira oleh njaluk duit Gusti Allah asal bahasa aja duit tapi rahmat nah maka duit ki kurang sopan jar kurang adab dadi nganggo kula njaluk rahmat Gusti bakal kula njaluk duit Gusti waduh artinya kurang tata krama bahasa kasar wa huwal ghaniyul ladzi afdalu min fakirin sabirin wa huwa utai fakir sabir wa fakirin sabar sebenarnya iku al-ghani kang sugih alladzi nafsuhu kang utawi ati alladzi iku kana sil fakir kaya ati wong kang fakir walai isarrifu lan ora ngengoaken
sapa allati li nafsi maring awak dhewe allati minal mali saking harta illa qadrut darurah angin kelawan kadar darurat seperluwe wa yusarrifu lan ngaken sapa allati albaqi ing sisa fi wujudi ing dalam wujude baqi al khaira ing kebagusan au yumsiku atawa cecakan sapa allati ing mal mu'taqidan hale nakadakan ayum sikuhu khazinan lil muhtajina tegese menggunakan sapa allati ing mal khazinan ingkang jaga lil muhtajin marang kang butuh kabeh. Ghazali pendapat mau afdalu wa qala al-Ghazali fi mawdin ukhra rabbun ghaniyun syakirun afdalu min fakirin sabir. Jadi pendapat pertama Ghazali wong fakir sing sabar lebih utama, tapi dalam kesempatan lain Imam Ghazali mengatakan fi mawdin ukhra rabbun ghaniyun rubba ghaniyyin pirang-pirang wong sugih syakirin kang bersyukur iku afdalul utama min fakirin sabir daripada wong fakir sing sabar. Jadi ya dua pendapat. Dalam kesempatan lain Imam Ghazali mengatakan orang yang kaya yang bersyukur lebih utama daripada orang fakir yang sabar. Orang kaya yang bagaimana? Jadi Imam Ghazali al-ghaniyul ladzi nafsuhu kanafsil fakir. Orang kaya yang hatinya seperti hati orang fakir. Bala yasrifu li nafsihi minal mali illa qadru darurah. Ia tidak menggunakan hartanya untuk dirinya kecuali secukupnya saja. Yasriful baqi fi wujudihil khair, menggunakan sisanya untuk kebaikan. Fi wujuhil khairi, dalam piro-piro tujuan bagus. Au yumsikuhu mu'taqidan au yumsikuhu khazinan, atau sebagai penyemangat. Au yumsikuhu khazinan, sebagai simpanan untuk orang-orang yang membutuhkan. Wong sugih sing bersyukur menurut Imam Ghazali. Khatimatun waradda ma yaqtadi tahtilu dzikri ala shadaqah bil mali ka hadisi Ahmad wa Tirmidzi. Waradda maka pemabarang yaqtadi kang natrap ya pema tahdila dzikri. Ada hadis yang setara maknanya atau keterangannya tentang menerangkan tentang keutamaan zikir ala shadaqati, daripada keutamaan zikir daripada keutamaan sedekah. Zikir lebih utama daripada sedekah bil mal, daripada sedekah dengan harta. Ka hadis Ahmad wa Tirmidzi ala unabbiukum bi khairi a'malikum wa azkaha 'inda malikikum wa arfa'aha fi darajatikum wa khairun lakum min infaqid dhahab wal fiddah wa khairin lakum min antalku a'da'akum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum. Qalu bala ya Rasulullah. Qala zikrullahi azza wa jalla. Wa hadis Ahmad wa Tirmidzi annal ibad ayyul ibadi afdalu 'indallahi yaumal qiyamah. Qala adzakiruna Allah katsiru. Di samping keutamaan sedekah ada hadis yang menerangkan tentang keutamaan zikir. Zikir mengalahkan semua sedekah berupa harta. Mana hadisnya dari riwayat Imam Ahmad dan Tirmidzi. Alau nabiyukum bi khairi amalikum. Maukah kamu aku beritahu tentang amal yang paling bagus, waskah amal yang paling bersih, inda malikikum, bagi si pelakunya, wa arfa'aha fi darajatikum, paling tinggi derajatnya, wa khairin lakum, dan paling baik untukmu, min infaqi dzahab, daripada menginfakkan, menyumbangkan emas, wal fiddah, dan perak, wa khairin lakum min antalku a'da'akum, dan lebih baik bagimu daripada antalku a'da'akum fatadribu a'naqahum,
daripada berperang dengan musuh agama, musuh Islam, kemudian saling membunuh sehingga mati syahid. Qalu, maka para sahabat berkata, menjawab, bala, ya Rasulullah, nggih ya Rasulullah, zikrullah. Maka jawabannya kanjeng Nabi menjawab, zikrullah. Maka yang paling utama mengalahkan dari sekian amal tadi, sedekah, toli berperang di jalan Allah, iku zikir ning Gusti Allah, zikrullah azza wa jalla, eling ning Gusti Allah, zikir ning Gusti Allah iku lebih utama daripada sedekah harta, daripada berperang, mati syahid, berjuang di jalan Allah. Pertanyaannya, zikir sing model priben kan kono. Apakah cukup kita tas sembahyang subhanallah 33, Fatihah 33, apa meneh? Takbir 33, apa akun sing daran zikir Gusti Allah kok. Ya enakan dong. Ya, berarti wong nyumbang sekian miliar kalah kenangkuan. Wong perang mati syahid kalah kenangkuan. Enakan temen ya. Mungkin zikrullah dalam artian dimana qala zikrullah azza wa jalla wa hadis Ahmad wa Tirmidzi anna al-ibad afdalu 'inda Allah yaumil qiyamah adzakiruna Allah katsira. Orang yang paling banyak mengingat Allah. Qultu ya Rasulullah wa minal ghazi fi sabilillah qala law daraba bi sayfihi fil kufar wal musyrikin hatta yankasiru wa yahtadibu daman lakana dzakiruna Allah afdalu minhu darajatan. Lebih utama orang yang mengingat Allah, banyak mengingat Allah, daripada orang yang berperang di jalan Allah. Derajatnya lebih unggul. Hadis Tabrani law anna rajulan fi hijrihi darahimu yang qasimuha wa akharu yadhkurullaha lakana dzakirullah afdalu. Wa hadisuhu aidan man kabbara mi'atan wa sabbaha mi'atan wa halala mi'atan kana lahu khairan min asyri ruqabin ya'tikuha wa min sab'i badanatin yanharaha. Ya dikir mau ini berarti tetap orang yang banyak mengingat Allah lebih utama daripada orang yang berperang, ikut perang, lamun pengen perang sabil melawan orang-orang kafir musuh Islam, mati syahid, kalah pahala lebih utama wong sing eling karo Gusti Allah. Makanya ala anak keterangannya lamun digawe ana wong lanang ning kantonge ning pangkone duwe apa duit akeh atau dibagi-bagi kena sijine zikir bani Gusti Allah iku luwih utama. Man kabbara mi'atan, hadis barang siapa yang membaca takbir 100 kali, membaca tasbih 100 kali, membaca tahlil 100 kali, karena selalu khairan, maka itu lebih baik baginya min asri rukobin, daripada membebaskan 10 budak. Ya'tikuha wa min sab'i badanatin, dan lebih baik daripada 7 onta yang disembelih untuk korban. Wa akhadha bi qadiyati hadhil ahadits jama'atin min sahabah wat tabi'in faqalu anna dzikra afdalu min as-sadaqah bi'adadihi min al-mal wa yadullu lahu aidan hadis Ahmad wa Nasa annahu sallallahu alaihi wasallam qala li ummihani sabbahallah mi'ata tasbihatin fa innaha ta'dulu, bandingi mi'ata raqabatin min waladi Ismaila wa ahmadillah mi'ata tahmidatin fa innaha ta'dilu mi'ata farasimul jamah musarrajah tuhmalina 'alaiha fi sabilillah wa kabbirillaha mi'ata takbiratin fa innaha ta'dilu mi'ata badanatin muqallidatin mutaqabbilatin
wa halalillaha mi'ata tahlilatin wala ahsibuhu illa qawla yamla'u ma baina samawati wal ardi wala yurfa'u yawma idin li ahadin mithlu amalika illa ayatiya bimithli ma ataiti wal ahadisu fi fadli dzikri katsiratun Allahumma wafiqna dzikrika ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Maka zikir dengan pikiran tadi contoh sing wis anu lah kelaku setiap sholat tasbih Pak Maning maukah tahmid alhamdulillah subhanallah alhamdulillah Allahu akbar maca tahlil iku arane zikir. Wong maca pun berarti lagi eling karo Gusti Allah. Lalu secara mutlak terlepas dari ia paham atau tidak, dia mengerti atau tidak, dia membaca itu ingat atau tidak kepada Allah, yang penting maca kun. Iku pahala nandingi ngalahaken sing perang fisabilillah, ngalahaken sedekahul mal, ngalahaken daripada membebaskan tahanan budak. Itu yang utama zikir kepada Allah. Mungkin pesan yang penting tine namun untuk iyana wong sedekah wong perang fisabilillah wong membebaskan budak bentuk-bentuk amaliyah maulah iku tentunya ya bisa batal kalau kemudian ia tidak ingat kepada Allah. Mungkin beli iman Gusti Allah. Maka memang penting kita ingat nih Gusti Allah, kita eling nih Gusti Allah, kita zikirin Gusti Allah. Ulama gawe tradisi di kapan Indonesia sembahyang wiridane kupun tasbih tahmid subhanallah alhamdulillah Allahu akbar la ilaha illallah iku dalam rangka supaya membentuk umat Islam sing termasuk dalam hadis mau sing eling karo Gusti Allah, banyak mengingat Allah. Digawe 5 waktu cukup. Tas sembayang, wirid kuwi. Iku wis cukup berarti kita luwih akeh eling ning Gusti Allah. Tidak perlu dipahami secara ekstrim. Oh, setahun-tahun kudu gawe tasbih, maca Allah, ada kita yang gue bisa makanan bisa. Iki repot penjabaran atau kaum sing sorbanan kah nggal masjid atau li pada ayo ora sama kon repot ngrusak tatanan sosial. Berarti ya mau hanya anu bae kambing hitam istilah. Tapi yang mengkono ku payu ya ning wong awam payu. Ira metu semono dina kau ditewak dinyati sedekah pahala lulu. Ning omah ndak urusan Gusti Allah pasrah kok gak Gusti Allah mai rezeki goblok rene. Wong wadon ditinggal lunga sing turu pangan sapa to. Sesuai pegatan ya. Wadone mikir lah yang diangguraken bae. Pegat mari aluk mak Taiwan memang ya. Udah kadut kan tilah ini sing gagah. Turu padha sing bengkereng bae. Ya kan lamun Islam gambaran ibadah kon serem ya. Sembayang Pak. Gawene pripun kan. Kecuali beli mangan. Kan mangan ya kan ana hubungan sosial. Itu wong wadon kudu dinafkahi. Mesti ditinggal prung dakwah. Yang Islam didakwai apa itu kan selesai. Adapun anak ya kan anu sing ora sama pribadi kun mah aja ngusuk-ngusuk masalah daging waras sing ada di glatok ya. Iya. Yang mau disebut takon anak. Mang sembayangku wajib. Ya ngerti kabeh wajib fardu. Lamun ora sembayang dosa. Ya ngerti kabeh. Berarti kan selesai sebenarnya. Kan pilihan kun. Itu ya lamun cara-cara mau door to door. Ayo mang tahan sembayang kok ada tempil iki kurang ajar iki terangke sing cilik sembayang bae sapal rang sembayang nah iki sekarang wae sampai tidak ya kan artinya memang ya sebenarnya sih hanya politik sih memecah belah Islam supaya kesana kok
keras akhirnya teroris aja. Akhirnya pencemaran mau pencelukai Islam ke teroris. Kamu gak Islam Indonesia itu tetap Islam sing ramah rahmatan lil alamin. Karena memang Islam ki ya kudu mengkono. Jadi maksudnya nek zikir lebih utama, maksudnya semuanya harus didasarkan ingat kepada Allah. Wong sedekah kudu eling karo Gusti Allah, wong berjuang mau di jalan agama harus ya bakal berjuang di jalan istilah apa kana? Fisabilillah. Berarti dalam sekian misalkan para asatid, para ulama, berarti fisabilillah istilah. Kan umumnya mengkono. Ya maka kudu eling ning Gusti Allah pada seorang mengkonon pun iku ya anak lalen ya pada baik dengan silaunya harta dan ya kenikmatan duniawi anak lalen ya pada baik namun jadi bapak kau terima anak 10% ya bakal ada 10% kira repot. Betul. المجلس السادس والعشرون في حديث السادس والعشرون والله أعلم. الفاتحة.